no komenya okuya kebochenu aiga Ndizi TV okoretwa na inche Janet Nyamwamu amo n'abadaktari abange gose abawenia gose abalimburia bwekebochenu ao amarwire akira mange ayobwate bimanyirio ao nebindi bibwikaine naigo nigo yatakirwe ayibuno muriria obeku kwimanya mono iguru ya marwire ayo iliyo wetanga kurwa sare na komenya ubugimo buya ora chikotegera kurwa oigwe nkoroge gwaka so na ora betegubia so gwategera kumaga kwa igwe ngaki okoyana ko mutuko so aho tenga igo nkubetukurwa uchimageka it's typical kiate kunyara kwa yana burunge buna wana takwaya wono umerana na Janet Nyamwamu imi Ndizi TV asomuru video bwo komenyukuya kebochenu.